mametse Mohaladitwe FM, motswalle wa hao wa ka dinetseng. Momamedi ya boelang a o dumedisa hape ke Thabo Mafike lenaneong la rona le leng hore ke lenaneo le monate haholo le senang thaka, lenaneo lena le bitswang Mongodi. Mona sekgutlwaneng sa Mongodi ke mo eleng hore re nonya maikutlo le ho sheba dinalane tsa bangodi ka kwano, mme e ka ba mongodi ya tswang ka Afrika Borwa kapa mongodi ya tswang Lesotho kapa naheng efe kapa efe hohle mona lefatsheng. Re etsa jwalo ke sekgutlwana sa Mongodi, mme letsatsing la kajeno re tlo sheba nalane ya mofu Sebolai Matlosa, e leng hore ke yena ya ileng a ngola sengolwa kapa buka ena e bitswang Mopheme. Jwalo ka ke hlalositse, ke tlo re qaqa ka nalane ya ntate Sebolai Matlosa. Sebolai ke mora wa Matebi le Madisebo Matlosa. O hlahetse Mafeteng ka kgwedi ya Tshitwe, mme letsatsi lona e ne le la 25 25 December 1913. Mme ntate Sebolai Matlosa e leng yena mongodi ya ngotseng buka ena Mopheme, ha ngola yona fela, o ngotse le dibuka tse ding, dingolwa tse ding, empa ke tena ke mo qolla ke hobane haholoholo o ngotse buka ena e ileng ya ba yona e ipabolang dibukeng tsohle. Mme yena o hlalosa hore tshusumetso ya hae ya ho kena bongoding o ile a susumelletswa haholo ke ntatenwa a ngotseng buka ena e bitswang Ityala la Mawele, ke buka ya Sexhosa. Mme buka ena ke yona e ileng ya etsa hore ntate ka mora hore ba mo balle, metswalle ya hae ba mo balle buka eo, a bona ka moo ntate Mqhayi a bontshitseng bokgeleke ba hae ba puo ya hae ya Sexhosa. Mme le yena a utlwa hore a keke a itheka morwalo, a bona hore ka baka la hore le yena ke monna wa Mosotho kapa ke Mosotho, a bona hore a bone a ngotse le yena ke yona tshusumetso ya hae e kgolo mo e hlahileng teng. Mme ke rata ho tjho fela ke hore yena o qadile ho kena sekolo sa primary mane Church, mme a etsa jwalo, a etsa primary ya hae sekolo mono, mme dithuto tsa hae o ile a di ntshetsa pele. Mme ha ntsa etsa dithuto tseo tsa ngollano, a qetela a fumane lengolo la hae la BA, mme ka mora moo a ya mane kajeno ba bitsa KZN, KwaZulu Natal mane ho la Natala, mo e leng hore o ile a ruta teng Hilltown. O ile a qetella a tlohile teng, empa ha tloha fela o tlohile a sa huletse ba hae, a nka ngwanana le Zulu mono ka baka la hore ke motho ya moholo, nka re fela o ile a nka mme wa Lezulu mono, a inkela yena ya ba e ba seponono sa hae, a mo hulela ka lapeng. Mme ha a kgutla mane ho la Natala, a sa theosa jwale a kgutlela hae, ha ka kgutlela hae a sa ya ka haro naha, tjhe, o ile a tla kwano mona Mangaung, mo e leng hore le teng o ile a iphumana a se
a ruta teng sekolong sena sa Bantu High. O ile a ruta teng ka nnete, a ruta mane ho la Natala o na ruta Endabeni High School. Mme ha sa le kwano o rutile mona Mangaung dilemo tse ka bang 10. Ha qeta ho ruta kwano ai ka nnete hothi kgomo boela hae o so hodile, ke ha tla kena ka hare ho naha ya Lesotho ha habo mo a tswaletsweng teng. A fihla mafeteng mono a sebetsa, mme a sebetsa mosebetsi ona hae wa botitjhere. O ile a ba a sebetsa le sekolong seo sa Church, mme a sebetsa dilemo tse ka bang 10 ho isa ho 12, mme a beha meja fatshe, ka mantswe a mang ka puo e tlwaelehileng a retire. Mme ha qeta ho beha meja fatshe ho tsena tsa ho ruta, o ile a kena kgwebong. O ile a ba le lebenkele sebakeng seno le selakga hona mono Mafeteng. Ha ntsana e se le mohwebi kapa rakgwebo jwalo, o nana le malapa. O ka utlwisisa ho thwe malapa, ke bolela hore o ile aha malapa mono. Ka mantswe a mang ha o thwe malapa, o na le ntlo e fetang 1 sebakeng seo. Mme se etsahalang ke hore o ile a ba le bana ba 6. Baneng bana ba hae ba 6, ba 4 ba bona e ne le ba bashimane, ba 2 ba bona ile ya ba bana ba banana. Bongoding ke tabeng eo hae jwale. Seabo sa ntate mongoding ebile sena sa hore o ngotse dibuka tsena tse latelang. O ngotse dibuka tse ka fetang tse 10, mara ke tla bua tse mmalwa. O ngotse buka e bitswang Molahlehi ka selemo sa 1946, ya phatlalatswa ke baphatlalatsi bana ba Morija. Yona e ne le ya Nobel. A ngola hape buka e bitswang Dihlodilweng. Buka ena e bitswang Dihlodilweng e ile ya phatlalatswa ke ba Mazinoto, mme ka puo ya Sejatlhapi ba re it's a nature study book e ileng a ngola. Mme a ngola hape buka ye nngwe e bitswang Katiba. Katiba ka selemo sena sa 1964. Mme Katiba ile ya phatlalatswa ke ba Mazinoto le yona e le tshwantshiso. Ka selemo sa 1965 a tleperetsa le hona ngola thatohatsi ya ka. Buka ena ya hae ke thatohatsi ho nna ya novele e bitswang Mopheme, yeo e leng hore ka mora mono ile ya fetolelwa ho etswa pale ya radio. Ha e qetwa ho etswa pale ya radio, ya nna ya ipabola sedikadikeng seo. Ba e fetola, ba e akgela jwale hore ebe pale ya seyalemoya Ponong. Mme ha e ba pale ya seyalemoya Ponong, Mopheme yona e phatlaladitswe ke ya pele. Mopheme buka ena e phatlaladitswe ke W. Gous. Mme ha ema moo fela, le ha eba taba ena buka Mopheme le yona taba ya rona e ka sehloohong, hobane ke moo re ileng ra fumana ba dibapadi tse leng hore di ile tsa ipabola mono, jwalo ka ntate Kgotsong Kgatho, Lilian Dube, Moshweshwe Chabedi, ho bolela fela ba mmalwa. Mme ntate Kgotsong Kgatho yena
o ile ya ba mophethwa wa sehloho bukeng ena kapa paleng ena drameng ena ya television seyalemoya ponong mme o ile a ipabola ka nnete mme ha ke batle ho kena haholo dikgaung tse ngata tseo a ileng a di fumana hobane re ntse re tlo ba le sebaka le nako moo e leng hore ke tlo buisana le ntate Kgotsong Kgatho ke tlo etsa bonnete ba hore re etsa puisano eno ho mononya maikutlo le ho bua hore na ho bile jwang ho bapala buka ena selemong sena se hodimo e leng selemong sa e etsa 50 a metso e kadikaneng buka ena ya Mopheme e se e ngotswe eno re bua ka ntate Sebolai Matlosa ya hlaileng ka selemo seo sa 1913 mme dibuka tse ding tseo a di ngotseng ho ya pele ya ba buka eo e jwalo ka Mamoloi ya ba Mamoloi ya ba Dimakatso ya ba Sebabatso ya ba Nako ya ba Moeketsi ke dibuka tse ding tsa tseo a di ngotseng hobane ka nnete ke letoto mme ke rata ho tjhokere o ile a ikgatha tema ya hae ntate Sebolai Matlosa o ile a ikgatha tema ya hae bongoding mona mme bangodi ba bangata ba ile ba nna ba hlaya bao e leng hore lenaneo lena le tla banonya maikutlo haholo bangodi ba puo ena ya Sesotho re tla nne re bue le ka bangodi ba bang re banonye maikutlo mare haholo re tshetlehile maikutlo a rona ho bangodi ba puo ya Sesotho hobane puo ya Sesotho batho ha ba bua ba e bare Sesotho se felle ha sena mantswe ha motho ha sena lentswe la Sesotho a ba bua la Sejatlhapi empaneng re mona ho ka etsa bonnete ba hore re boloka puo ya Sesotho re etsa hore bana ba rona ba tsebe re tswa kae hothi ha o sa tsebe mo o tswang teng ha o no tseba mo yang teng ke rata ho tjhokere Basotho ba heso ke batla e beha mohatla kgwiti hona mona ke rata ho tjhofela ke re rata le hona ho subscriber le rona marangrang a rona a Mohaladitwe Broadcasting Mametse Mohaladitwe FM motswalle wa hao wa ka dinako tsohle.